Iya dah, apa aja dah. Udah ya. Eh, Paul, Paul, Paul. Lo tuh dari tadi pagi kagak nyapu. Lo lihat tuh sampai. Eh. Lo lihat sampai segitu banyak tuh. Hah? Bung pergi. Assalamualaikum. Eh, tunggu, tunggu, Bang. Kenapa? Ayo belum cium tangan. Nah. Ngati-ngati ya, Bang. Ngati-ngati ya, Bang. Nggak ngati-ngati. Ngati, hati-hati. Ah, abang nih, ayo salam lo kenapa sih, Bang? Ya, Abang kenapa sih setiap kali sama adek ayah begitu? Ya, kalau matahari udah ada di atas, bagaimana lu mau punya rezeki, Ul? Kan kesianan. Astagfirullahalazim, kenapa sih lu nasib lu jelek amat? Hujan, Pak. Hujan apa lu gua siram? Lo disiram sama abang lo barusan karena lo kagak bangun-bangun. Kenapa lo tidur melulu? Bukannya tuh dijaga warungnya? Lah orang Ul, kalau yang tidur doyan, mana kalau orang tua dulu bilang kalau tidur, kalau bangun tidur jangan. Basah. Dah, tuh. Ini juga nggak duduk di situ. Bolong. Lagi abang mah kagak tahu bang, sama mpok. Apaan semalam saya ronda. Ronde apaan? Wah, aduh ampun, ampun. Kata juga kalau belum begitu lancar, temuin lagi yang ngajarin lu ngomong Betawi. Lah iya, kagak ada lagi pergi ke Bangkok. Nah, itu kalau begitu kan beres, Cak. Iya dah. Ya coba kalau kayak tadi, kalau Bangkok apa bengkek? Ya kagak. Ada apa jali? Nih, orang kalau bangun tidur harus kita duluan, ayam belakangan. Kalau ayam udah bangun duluan, lu balik bangunnya belakangan, rezeki lu dimakan ayam. Gimana rezeki mau banyak kalau lo tidur melulu? Nah, Ya bubu aja orang saya semalam ngantuk. Amang apa? lebih bangun udah siang nih, gua menarik. Narik pergi aja, narik mah mobilnya sama saya. Nah, gua juga tahu mobilnya bukan orang. Sama yang kata mobilnya sama lu. Itu pakai bangunin saya, apa saya bukan kenek? Kagak pantas orang udah pada tukang dagang mundar mandir lu tidur di situ, nggak pantas. Mati. Ada apa sih lo? Ah, Oh marah lu marah. marah begitu lo? Lo jangan kurang ajar lo sama abang lo. Lu Gebrak, gebrok, gebrak, gebrek. makan aja masih numpang sama gua lo. Diajarin kagak nerima. Udah, Pak. Udah pokoknya. Empok, empok. Oh, lu diem. Kenapa? Kagak, abang suka salah. Lah dulu. Gua salah ngomong. Pasangan lu gua manggil mpok lu ya? Iya. Maksud gua bilangin si Paul tuh sama mpok lu gitu. Oh, begindang ya. Bagindang. Ada juga bukan bagindang, bagindong. Iya dah, apa aja dah. Udah ya. Eh, Paul, Paul, Paul. Lo tuh dari tadi pagi kagak nyapu. Lo lihat tuh sampai. Eh. Lo lihat sampai segitu banyak tuh. Hah? Bung pergi. Assalamualaikum. Eh, tunggu, tunggu, Bang. Kenapa? Ayo belum cium tangan. Nah. Ngati-ngati ya, Bang. Ngati-ngati ya, Bang. Nggak ngati-ngati. Ngati, hati-hati. Ah, abang nih, ayo salam lo kenapa sih, Ya, Bang? ya bisa jadi salah gua ngatinya bingung, rata hati-hati, ngati-ngati. Nah, maksud saya tuh begini. Kalau ngati-ngati temennya idu iyang-iyang. Gua salah ngomongnya. Iya, iya. Iya. Bukan salah, nek kimput. Maksud ayah ntar kalau ada batu kesandung aja, berdiri lagi. Nah, udah tenang. Iya bang, assalamualaikum ya. Harusnya dia duluan. Eh, Oh, mau tidur ah. kok lo Iya. tidur lagi? Itu masih kotor semua. Lo salah tuh, bantuin di warung sana, sana, sini. Kok enggak lo sapuin? Kerja kagak ada habisnya. Kenapa sih lo? Bikin revolusi melulu. Gua ngantuk bang. Gua suruh ronda, suruh ronda. Eh. Paul, atret. Hai, Ate. mundur. Ya, Ini kok- bawe, bawe. Ya, Bawe ke sana. Bawe apa apa? Ya, ayo salam melulu kenapa sih hari ini? Udah lama karena memang sama pergaulan zaman dulu masih ada aja. Begini aja nungguin. Lagian emang lama banget sih. Perempuan. Oh, bininya Bang Mirin. Nah, mau ngopi di sapu kita. Ya lu emang katanya orang nyapu di situ. Bapak. Oh, ada orang. Lah, tadi joglo kapan? Lah, kagak ada assalamualaikumnya. Gimana ayo tahu? Duduk. Iya. Lah orang mau ngopi mau disapu. Mau ngopi? Saya mau ngopi. Ngopi panas. Nggak adem. Kagak. Yang adem bukannya kopi, San. Nah iya kalau kopi mah disapu. Yang adem mah es. Ya kagak, kali-kali aja mau pakai es. Oh gitu. Biasa aja. Kopi yang aja. anget. Neng, Met panas. Panas dong. Iya. duit kopi, Neng. Eh, Pak. Hah? Empok saya jangan dibanyakin ngomong, Bang. Lah, emang apa? Jangan dah, bukan apa-apa. Kenapa? Oh, dia Lah ada. termosnya kagak ada. Buset. Makanya kalau diajakin ngomong banyak-banyak dia mah empok saya mah suka dadra. Oh begitu. Suka ayo kelancopan gitu. Oh pantas orang mau duduk di sini, gua pantas gua disapu Saya aja. selama ini ngikutin empok saya. Heeh. Belum tahu mandi. Lah, Lah disiram mulu. Lah bagaimana mau mandi kita selalu disiram duluan. Lah pan udah dingin. Enggak pangsa empok lu kali lu gudel. Jadi disiram lu. Ya orang kita mah orang tahu dah. Jadi lu mah mandinya cuma disiram. Iya. Kopi, teh, Kopi, teh Neng. manis tadi, Neng. Kopinya sih nggak ada tuh, Pak. Kagak ada. Nggak ada. Nah, mana jangan manggil bapak ah. Kopi ada. Manggil abang aja. Abang. Iya, masa kalau dipanggil bapak kan kita malu. Ya, udah biasa ya. Adek, di sini emang kagak ade. Nah, di dalam ade, ayo jual aja yang di dalamnya. Apaan kok kan? Dua, ilah. Ini mana teman ayah? ah? Ininya. Itu lah ini jadi. Lah itu dia mah jual kopi, kopi siapan di rumah Lo tahu dijual. duluan deh. Sini Tahu aja tahu makan dah. Hah? Ayo dah lu mau makan apa tuh? Jualannya di dalam, Mak. Ini dulu tuh. Minum dulu Ya deh, saya Bang. sini mah kagak jualan kopi. Ngantuk banget Mana semalam ngantuk, habis ronda. Orang kata lah saya juga pulang jam 4. Gua ngontrol sono, ngontrol sini capek banget. Iya. Ayah ngeronde setahun kagak ngantuk-ngantuk. Lah mau ronda di mana sih, Pak? Kagak alasan. Nah lu jadi hansip ngeronde aja udah kerjaan. Kenapa mesti ngeluh? Emang lo kayak kapan rondanya itu mau lu? Ol? Makanya jangan diajakin ngomong aja dah, Mak. Nah. Lah, gua belum tuh lihat dia Ini ronda. apaan? Oh, Kenapa kacangnya jatuh-jatuh? Ayo ambil. ini maafin aja Pak Hansip. Emang Orang agak kagak gitu. mau suruh kok. No, Hansip. Kopinya. Ol, Ya. 5.000 seorang dua, potong le dua tuh. Tuh, ya enggak? lah gua kalau 3 kali mampir di sini mah habis awak gua, Ul. Makanya. Saripah, Apa sih? lu keren, wah. Ntar juga dikit lagi ayo masuk, Mang. Oh. Neng, Apa ya, Bang? ini dari tadi bapak nggak kelihatan kemana? Babe lagi narik, Bang. Oh, bapak pergi narik. Heeh. Bapaknya Saripah? Iya. Lagi narik, biasa ada, Mak. Oh iya. Hah? Jadi kalau abang bilang nih ya, sekarang dia udah bagus juga dah kelihatannya. Ya lumayan. Kenapa? Bang Nirin Lu baru kenal nih, Rin. udah ketemu jalan dia sekarang. Maksudnya? Oh. Dari dulu gua lihat kan juga berdahin narik oplek. Heeh. Nah sekarang kita lihat nih buktinya udah ada warung. Udah Iya, iya. Dan jogrok warung berarti namanya udah ketemu jalan ini, Udah Bang. ketemu jalan namanya itu Ul. Ya, itu Oh berkat namanya iya. namanya Dulu dia. belum punya warung dia. Nah maka sekarang yang tetangga-tetangga Heeh. tadinya mah kalau ke warung jauh banget Ul. Tadinya. Jualan sampai muter banget. Ya ilah. Kalau nyebut R jangan panjang-panjang apa? Tahu itu kumis sampai ngeber. Lu ngegeber itu. Iya emang udah begini Ul. Nah kalau sekarang kan tetangga-tetangga mau ke warung deket. Dekat. Ada di sini. Ada saya yang warung Bang Nirin. Ada warung Bang Nirin. Heeh. Yang nungguin pan si Pacul. Hah? Salah mulu kalau ngomong. Emang dia siapa sih? Kumis aja ngejebrak. Bang Paul. Ya tahu gue mah nggak merhatiin, dengernya cuman ulnya doang. Kalau nama kepanjangannya mah lain. Apa? Aliman Alimudin Tepak Liman Ali Aget Neng Nong Neng Nong Kretek Kretek Gelabedan Pak Ul. Panjang banget sih itu, Mang. Lah itu nama ul berapa meter? Kalau saya sampai dimarah-marahin sama RT belum lama lagi sensus. Ini ngomong-ngomong masih sekolah Neng? Iya nih, Bang. Masih sekolah? Masih. Oh, bagus dah. Dikit lagi udah mujian ya. Iya emang. Nggak ada gulanya, Neng. Hah? Ada bang. Kurang gula nih.